Audio Jungle. Filtrden ötkerilgen sulardan paydalanuudagı ойригешликлер, уларды ары бери тасуудан шашадыңыз ба? Олай болса, экофильтрлер аркалы энди бул нерселерге шек коюң. Үйүңүздө отуруп таза минералдарга бай болгон сууну ичиң. Дүйнөнүн жетекчи мамлекеттеринде эсеп чыгарылган аналог сертификатка ээ болгон сууну кайта иштөөчү фильтрлерибизди орнотуң һәм тосулмас таза сууга ээ болуң. Экофильтр сиздин ден саулугуңуз үчүн һәр тарапты Aziz kumiyetli, aziz kumiyetli kurumlar, kazır, kandaydır, bir kalağa geldik, Fındıklı, Fındıklı diye, Fındıklı diye bir yerge geldik miydi? Trabzon'a yani 146 kilometre kaldı dep ne yapıp etti? 146 kilometre olsa, tek, 200 kilometreydi, sonra kança yürüdük? 4 километр ма? Так, 4 километр уже в пязе. Жақ Алиса амалық болса, кешкеден жетіп баратын жарымызды отырман түнге дейін. Амалық болса, Правзонға дейін. Әді, мінекей, мінекті жайлар бар, мінекей. Салам алейкум! Құрметті көрермендер, біраз Түркия халқы да салам алейкум деп отырыпты. Рахмет, Алла разы болсын. Мінекей қазір бұл жерде Алланың мешіті бар екен. Әзіз құрметті көрермендер, мінекей мынау жайлары, мінекей Түркияның ар жағы таулық екен. Құрметті көрермендер, осындай әу жерде айланбай жол ма бірдеңе бар екен алдымызда. Әу жерде уже таможня бар екен. Сәл тез пункт төмен түсіреміз әзіздер. Білмеймін, бірақ қандайдыр таможня. Бізде не деп жазып қойыпты? Арак парк, Энтемек, бірдеңе деп қойыпты. Енді Қытай телефонды қоссақ болады. Мілесағананың алдынан өткеннен кейін таможняда қиында камераны қосуға болмайтын ұқсайды. Міне, жүз құрметті көрермендер. Бір знак тұтты, қаяққа дейін екен білмеймін, бірақ әзі көрек. Жақылан қырап, Құдақалесе, бір оқып көреміз. Мен пері деді ме, жа, перзі деді ме, әзі ұмыттырма, әзі әнеде жазылып тұрған шығар солда. Пизе, пизе ме, ризе, ме, ризе. Ризе дегенге 62 километр бар екен, ризеге. Ардесен дейді. Ардесен деген қалаға бара дегеніміз бірінші. Мінекей әзіздер, Ардесен деген. Ардесен деген жерге барамыз. Одан кейін Фризия, одан кейін Арабзон. Трабзон. Трабзонға бара дегеніміз. Фындыклы дегенге 250 метр ме? Сонда екен, әзіздер. Әзіздер, не тұтты? Қандай қалаларға кіріп баратын орнымыз? Яғни жолдың ортасында көріп тұрған шығарсыздар. Құдақалесе әзір сөйлеге жетіп алсақ, асықпай бір 10-15 секунд іркіліп сөйледе қандай нелер бар екен көреміз әзіздер. Әзір мінекей жақылап қалдық. 400-500 метрдей бар. Пока соған дейін, мен ақтағы жайларды көрсек болады, бұлай мінекей айналдырып. Ардесенде аэропорт бар екен. Мінекей, әзіз құрметті көрермендер.
Yani o ne oldu? Bir şey çarşadım ben. Şankar şankar da batırdı. Fildekli, şepke karıp burla dediğimiz. Ardesen'e, şu yerdeyken Ardesen. Rize, Trabzon. Rize, Trabzon'a yeli bir talay yer bar eken. Fendelik degen eken bu yerge kelgenbiz. Fendelik degen jerge kelipbiz. Tak, bu Fendelinde, Fendeklide ne olsa eken, video alıp ketsek beken, ya kerek emes beken ay. İçinden bir tüsüp çıkayım mı? Video alayım ya. Bir video alıp çıkayım ya akşam. Ne güzel bizler de yürüyüp bombayı tüzler eken. Ne güzel. Pravilanı bızıp atımız biz. Ne yanda ilacı yok. Siyonka alıp gerek. Siyonka almasak bombayı dekittay. Hayallerge vardı. Hayallerge ne kıldık. Siyonka alıgan jaksı bulat de böyleyim an. Yani yanda bu arka asfaltka kayttan bap koslamız. Yani aziz kumetli kurumlar. Yani ki. Polni qazi ketib atdim lekin. Ana aziz qomatli ko'rganlar. Ed. Ana qayta-qayta sihrlab atar bezib. Ay, negizi gruz og'ir bo'lib ketdi menimcha, ne? 20 litr suv turibdi bezibning ortida. Aksu mahallesi dedim ki. Aksu mahallesine geldik. Gördü, daha bir meşitimiz var iken, Allah'ın meşiti. Yani aytan da telefonumuz. Tarihat khanası da var ekeyin takarat khanası da. Hakiyaniya kammi degen Allah'ın meşti eken bu. Türkiye'de bir jok bakan mı? Anda bir matasik mıngı gibi et on. Beş yedim tasak kötü sunda ayıp kötü verdi be. 40 litre benzin bir gibi se. Sunum ben aman için yetip aldı. Oho. Ay bu olayında arman o. Arman gayb yok bu bırak. Hani aziz kumetli korunmelerimiz sunda ay. Hani ki yollar. Maşın yaxşı ekan mana maşın. Hazır art yanından sürəmiz maşından. Qızıq-qızıq maşın ekan. Qızıq-qızıq maşın ekan, ha? Ya, stari soğuqsun vaqtında maşın qosaq ketdik ana. Soldatlar tasıtdılar. O bizə asfaltdan asılıp ketdik mi? Şatımda başka yaka kırıp gittik bize. Asfalt anayakta kalıp koydu. Asfaltta şahatın yolu var sonra bana izge kayıt üzülmeyin. Maşınları zor ekeyen bir yardım.
Енді біз әзі асфальттан шығып кеттік. Асфальтқа қайттан қосылу керек. Қайтқан қосыламыз енді асфальтқа, трассаға шығу үшін. Асфальтымызға ықтап қойды өздерін. Асфальтқа барып тіркелуіміз керек. Неден бір нормальный видео ала қояйын деп кіріп едік берге. Нахалесе асфальт, о-хо, 200 метр алыстап кеттіз қой асфальттан. Қызық-қызық пенен. Әне, асфальтқа апарайын да керек мұнажы. Асфальтқа апарса, асфальтқа шығамыз, о, асфальт бар екен. Асфальтқа шығарады екен, әзіз құрметті көрермендер. О-хо, әне, кеттік бала. Төменге қарап. Барамаңды кешке бұсындай болып барса, я, төменге қарап. Пай-пай-пай-пай-пай-пай. О, бұғай қашып кеттім. Біз ізге қайтып кеттік қой. О-хо. Я, бізге ояқ емес қой. Бізге алға қарап жүру керек. Біз қайттан ізге қайтып баратымыз ғой. Бізге қайтпау керек қой. Тұранлар Хадикилік темір жолы. Вокзал ұқсайды мына біреу. Қай сараған кетейін. Теңіздің бір қапталы екен мынау. Мінекей. Біздердің трассамыз ұсы. Мінекей, ұсы трассаға шығуымыз керек. Қайттан. Түркияның бір екі жерлерін бір түсіріп өтейін деп жатырмын әзір. Түркияның қандай бір бұл қаласы жаңағы айтқандай Дағлаян Абу дейді. Кағлаян Абу, Кағлаян Абу дейді. Әй Алла! Әй қазіргі теңізім дейді. Теңізге қарап қосылар деген ұсысу. Әнекей! Әзіз құрметті көрермендер. Аяқта стройка кетіп атырған екен мінекей. Жандарм екен, милициялар екен, сигнал беріп атыпты. Шетлерден жүр деп атырған шығар деп түсіндім бірақ. Асфальттың ортасына шығып кеттік те себебі. Тұранлар дейді. Тұранлар не екен ол? Пойыз жол мекенсем, яқ пойыз жол бақсамайды. Әнді жаңа трассаға шығу керек бір нәрсе қылап. Асфальт қайықлада қап қойды. О-хо! Так, 150 метрдей бар екенде асфальтқа дейін. Әнекей асфальтқа. Мысал, оппа-на, оппа! Тәк, тәк, тәк. Асфальтқа қайықпен шығамыз енді, оның жолы бұл бұрық қой. Құрығын көрдікті бұяқын енді шығу қиындау болып тұртты қой. Әне, яқшы көрі бір еккені. Білмеймен неге стоянкі ма, сондай бір нәрсе ғой мұяғы. Әнекең, ол жаңағы айтқанды қар үйге ұқсаған дейміз. Қатырған екен бұны. Кенгілі көр, Япон кенгілі. Оған мұнан Мілісаға қанасы бар. Яқ, Мілісаға қана екен. Бұнда
asfaltta ağız aparatımız var dedim, çok mümkün getir. Abi ne var? Abi gidiyor var. Geçiyor, sadece biraz yok. Neyle bir neyse dede diyor, cak söz etmeyi çıkar kalayda. Zaman söz etmeyi de o kişiden devallar var. Hem de hayran. Her şeyse hayran bu vatıp de. Ama yerde ne var ama? Stayanka, stayankiler var. Ben arıza etme vurduk şu an. Ayak ağrı yolculuğumuz yanında. Arıza etme vurduk bırak o. Bir nesil kalıp.